En el inicio, donde el sonido de la voz de Dios comenzó a dar forma y vida a los cielos, la tierra, la luz, las aguas, el sol, la luna, las estrellas, los animales, las semillas y los frutos. Dios se complacía de su creación. Y fue en el sexto día de su arduo trabajo, dijo: hagamos al hombre a nuestra imagen, conforme a nuestra semejanza. Ya todo había sido establecido. Pero Dios, en su amor de Padre y Creador, expresó: no es bueno que el hombre esté solo, le haré ayuda idónea para él. Y fue allí donde tú y yo fuimos creadas. Pero un día, una voz que no era la de Adán ni la de Dios, habló a la mujer, desvirtuando el mandato de su Creador. A través de una serpiente, el enemigo hizo que el pecado entrara al alma y cuerpo, mente y corazón de la humanidad. La armonía fue reemplazada por la acusación, la libertad por el temor, la verdad por la mentira. Y Dios habló a la serpiente, advirtiéndole que vendría una simiente, una semilla, que la heriría en la cabeza. Esto nos separó del corazón de Dios, pero su anhelo de estar con nosotros no desfalleció. Él no ha cambiado, su amor no tiene fin. El latido de nuestro corazón es gracias a Él. Nos ha revestido de fuerza, valor y honor, y nos diseñó con un propósito. Por eso, Él puso fin a la separación. Envió a su Hijo Jesucristo, la simiente, para vivir en la obediencia perfecta, morir por nuestros pecados y resucitar para una esperanza eterna. Nos salvó. Jesús nos abrió el camino de regreso a casa para de nuevo oír su voz y habitar en el corazón de Dios. Pero pronto no solo lo oiremos, sino también lo veremos. Pero hoy estamos aquí, preparándonos como su novia para verlo regresar y en un pacto de amor eterno, vivir hasta la eternidad. Desde el principio era una idea presente en tu mente, hecho a tu imagen para ser como Jesús. Obediente hasta la muerte, su única opción fue rendirse. Seguiré su camino y llegaré a mi destino. En el proceso ves grandeza, en mi debilidad ves fuerza, refinado en el fuego, así me purificarás, firme hasta tu regresar.
tu